Selom, juah-juah man banta kerina, sada keriahen si gejapken kita. Maka Tuhan enggo nemani naruhken kegeluhenta sepaksa enda, e mahanca banci silakoken perpulungen jabu-jabunta, i ja perpulungen jabu-jabu si paksa enda silakoken kita. E me perpulungen jabu-jabu si terakhir, si perpudina kal i bas tahun 2021 enda. Jenari itutup me pepagi alu kebaktin pekan keluarga. Janah tentuna sada kesangapen man banta, erkiteken tetap sialoken pemere Tuhan, perkuah atena, i tengah-tengah geluhta, i tengah-tengah jabunta, i tengah-tengah persadanta perpulungen si kelengi Tuhan. Bapa nande turang senina, bage pe kam agi-agi kami Permata, ras KKR. Si jadi tema perpulungen jabu-jabunta paksa enda, kerina erdahin guna Tuhan. Alu palas ogen Roma bindu 16 ayat 1 seh ayat 7. Janah perpulungen jabu-jabunta enda ihubungken i bas kita ngalo-ngalo tahun pelayanen gerejanta, tahun program 2022 si reh enda. Perpulungen si mehamat, visi gerejanta GBKP e me, GBKP Aron Dibata, guna jadi pasu-pasu man isi doni. Dalam bahasa Indonesia, GBKP menjadi kawan sekerja Allah untuk menyatakan rahmat Allah kepada dunia. I ja guna nehken untuk mencapai visi GBKP e, maka tep-tep tahun ilitken me tahun program si menjadi stressing tekanan poin programta bas sada tahun e, amin pe labo ka erbahanca tahun-tahun program si enggo sidalani kita tahun sebelumna enda kerina ilupaken. Jadi tetap lit sinkronisasi kelanjuten program-program e. Maka kai si jadi visi gerejanta enda banci tersehi. Jadi bas tahun 2022 si reh, si menjadi tahun program gerejanta e me, jemaat menjadi pelaku aktif pelayanan. Jemaat menjadi pelaku aktif pelayanan. Guna si e me maka arah tema perpulungen jabu-jabunta enda, kerina erdahin guna Tuhan. Kita tole ingetken, iajari, ibabai. Maka la banci lang semakin meningkat reh tambahna, baik dari sisi kuantitas jumlah, bage pe kualitas, mutu, nilai, bobot. Dahin-dahin pelayanan si lakoken kita. Maka tersehi me kai si gelari kita menjadi jemaat misioner. I ja bagi rusur ibelasken man banta isehken, maka lit telu tingkaten jemaat perpulungen e. Ibahan i bas telu istilah, apatos, simpatos, ras empatos. Jemaat bas tingkaten apatos, enda jemaat si cenderung gelarna nari ngenca terdaftar sebagai anggota bas runggun e. Bas sada sektor, terdaftar sebagai anggota kategorial Saitun Mamre Moria Permata KKR. Tapi bas realitana, bas kinatana, banci nge enda enggo nahuni lanai idah. Mat-matna pe lanai teh. Banci nge erkiteken tading i kuta, tading bas ingan si ndauh. Banci ka nge ras kita tading i jenda, tapi sama sekali kin la aktif bas kegiatan-kegiatan gereja. Bahkan jemaat kelas Apatos enda banci jadi PJJ pe la kita pernah i rumahna. E maka perpulungen kelas-kelas si bagenda cenderung iinget ntah icakapken tupung lit kejadin bas ia, sakit, ntah lit kepaten, enggo man cakapenken. Maka megati si begi teman sada sektor e ngerana, "Eh, anggotata denga kin ia?" Bage. "Perpulungenta denga kin bapa si anu nande si anu ah ndai? Enggo ndekah kal kap lanai idah," nina. Kelas-kelas si bage, perpulungen si gelari jemaat tingkatan Apatos. Tempa-tempa perpulungen si bagenda sentabi kami, ngeluh temanna sada sektor e. Erkiteken hanya tanda kutip jadi beban. Engkai maka kataken kami jadi beban? Adi sakit tah lit kepaten bas ia, enggo man pedalanen diakonia. Lit kepaten, la banci lang reh kita, pulung kita, dikune baba i kuta, ikut ka kita naruhkenca ku kuta. Sementara tanda kutip kontribusina hampir kai pe labo lit. Kontribusi ningen e kehadirenna pe labo pernah idah, e maka persembahenna pe labo pernah lit kai pe iseh ku gereja. Bage kira-kira. E maka datas nai sitik lit igelari kelas simpatos, simpatisan. Perpulungen kelas si bagenda, sesekalin kal reh. Adi perpulungen jabu-jabu, erkiteken ban kal roster rumahna, e maka rumahna kita pulung. Adi lit kal si mate-mate, reh kal ia erkiteken samping rumahna e. Tah si mahangkaina, tah kade-kadena. Bage pe reh ku gereja, dikune nandang-nandangi ngawanken anakna, tah nandang-nandangi pasu-pasu. E maka megati tanda kutip kusik-kusik perpulungen e. Rehkenca bapa si anu nande si anu, nina perpulungen kusik-kusik, "Eh, enggo ka kuidah mejingkat bapa si anu nande si anu ah?" "Oh," nina, "nandangi pasu-pasu kap anakna," nina bage kira-kira. Kelas-kelas si bage. Jadi termasuk pe umpamana persembahenna, adi si pindo kal berena. Bila si pindo, enggo kami kari dung-dung bage, bage kira-kira. Jadi, ya, sitik kal ulin ka asa perpulungen kelas Apatos ndai. Adi erkebaktin minggu umpamana, banci jadi perpulungen-perpulungen si bage enda. Ia si melonna reh, ia ka si lampasna mulih. Cenderung perpulungen si bage enda kam man bana pemasu-masun terakhir e kelenca si pentingna. Tupung angkat pandita tanna bagenda em si sore, erkiteken ngaloken pasu-pasu bas Dibata nari. Lang khotbah e la begina labo dalih. Bage me kira-kira umpamana. Unduk-unduk tunduh sanga khotbah e, e lo banna jadi persoalan si perlu terakhir e. Je ikut ia bas. Amin, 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 telu kali endeken. E maka si salamen ate ia enggo lanai ka je. Bage me kira-kira gambar-gambarna. Amin pe lo ka 100% kal bage. E maka bubun e em si gelari perpulungen empatos. Perpulungen kelas si enda, enda perpulungen si gelari jemaat misioner. Perpulungen si tuhu-tuhu tutus aktif, mejingkat, mbuat bagin i bas dahin-dahin gereja, i bas ndukung pelayanan gereja. subuk i bas kerehenna. Bage pe i bas ia makeken mereken kai si lit bas ia. Meriah kal akapna. Ia jadi tuan rumah, ingan pulung kita ngelakoken kedahin-dahin gereja. Perpulungen jabu-jabu PR si debanna kerina. Asal begina berita, begina cakap la lit rumah ingan pulung, rumahta. Sikap banna. E maka banci deh kam. Perpulungen si deban e dua kali nje sada tahun jadi tuan rumah, ia banci tah 10 kali ah. Meriah lalap ukurna. Sabap nina, si lit bas aku e pemere Dibata. Si lit bas aku e Dibata empuna. Reh perpulungen e bali kal kuakap ras ngalo-ngalo Tuhan. Sangap kal aku, meriah kal kuakap. Adi kude perpulungen e, pulung beribadah ersembah man Tuhan i tengah-tengah jabungku. E maka bagi ndai kataken kami. La terjeng kerehenna, ide-idena pikirenna, kinijingkatenna waktuna. Tapi si lit pe bas i, meriah kal ukurna mere man Dibata. Adi bas dahin-dahin gereja, perpulungen si bagenda cenderung, ia si lampasna reh, ia ka si melonna mulih. Bas dahin-dahin gereja kepanitian si bereken, tah pengurus perpulungen jabu-jabu, pengurus kategorial, sebagai serayan e. Nggolokenna dahin e tanggung jawabina luar biasa. Ia gelar la perlu. Erkiteken man bana berlaku prinsip. Labo perlu jelma ngidah ia. Labo perlu jelma mujiken ia. Tapi Dibata nge perlu ipuji, ipermuliaken arah kai si lakoken. E maka banci bas ndahiken dahin e tekam kuskas ia. Riam panasna e, latih kal akapna. Tapi bas matana e, ia labo nggit tampil arah lebe. La pe tampil arah lebe labo dalih. Erkiteken labo sidah jelma perlu. Labo pujin jelma man bana penting. Tapi gua, ia makeken kerina si lit bas ia, gelah Dibata terpuji, Dibata ipermuliaken. E maka perpulungen kelas Empatos enda dah kam. Adi lit kin kor paduan suara ntah pemana, sektor kategorial tah runggun. Adi bas latihen e di 30 kali kin latihen dia 30 kalina reh. Sanga tampil e ia arah pudi pe labo dalih. E lantak kam lit kang jelma. 30 kali latihen sope tampil e ia dua kali nca reh, awal ras akhir. Tapi sanga tampil ia arah lebe kel atena. Mbiarlah duldul, bage me kira-kira, mbiarlah teridah. Bas kepanitian e pe tekam lit nge maun-maun jelma e tekam. Bas nikapken ce, ngerungguken, ngerapatken ini la reh-reh. La idah-idah, la multak-multak. Sanga matana e tekam, ia anak mudana je. Poto jah, poto je, tampil jah, tampil je. Ia si sibukna. Labo dalih. Tapi lit kang perpulungenta e, bana si la penting. Sabna, labo ndai kal perayaken beluh enda, bage me kira-kira. E maka, meriah kal akapna, makeken, mereken si lit bas ia guna permuliaken Tuhan. Tentuna, adi temanta kerina dahin guna Tuhan, seh la min kita ku tingkat perpulungen Empatos. Janah em ndai si isenaken Rasul Paulus i bas ogenta, Roma 16 1 seh 7 ndai. I ja lit piga-piga gelar si belasken Rasul Paulus, si enggo ndukung ia, nampati ia, i bas meritaken Berita Si Meriah, termasuk pe jadi perberita si meriah. Isehkenna ndai piga-piga gelar umpamana Pebe ayat 1 seh 2. Si enggo melala ngelakoken dahin nehken penampat. Gelah banci tetap lit hal-hal si perluken. I bas dahin ersaksi meritaken Berita Si Meriah e. Bage pe bagi Prisila ras Akuila, Epenetus, Maria, Andronikus ras Junias, si meritaken Berita Si Meriah, raduken ras Paulus. Bage pe lit perpulungen e si mereken rumahna jadi ingan kebaktin. Ertina, isenaken Rasul Paulus ndai bas nasta. Tandana perpulungen e erdahin guna Tuhan. Mbuat bagin i bas ersaksi berita kerna Berita Si Meriah. E me arah makeken kai si lit bas ia. PB si lit gegehna buatenna, ipakekenna guna nampati. Persila, Kuila, Epenetus, Maria, Andronikus ras Junias, si lit kengasupen bas ia ngerana nuriken kata Dibata, ia erberita. Sementara ka perpulungen e, ibereken Dibata man bana pemere e me rumah si meriah ka ukurna ipakeken jadi ingan erkebaktin. Bage pe kita enda perpulungen si kelengi Tuhan. Tentuna mbue dahin-dahin pelayanan gereja si banci sibuat. Baginta i je, sibuat peran sertanta i bas. Banci sebagai serayan kemahen Tuhan, pandita, pertua, diaken. Banci sebagai pengurus perpulungen jabu-jabu. Banci ka sebagai pengurus persekutuan kategorial. Tapi banci ka nge enda sebagai tuan rumah, si nikapken rumah jadi inganta pulung. Bas kebaktin Minggu, perpulungen jabu-jabu, rapat-rapat ras si debanna kerinana. Banci ka nge kita mbuat bagin bas dahin gereja enda, e me i bas ngelitken dana. Makeken kai si lit bas kita, dikune lit si man kunjungen. Arus ka kita ku sada kuta, erkiteken lit anggota perpulungen si idilo Dibata tah orang tuana, lit kendaranta, lit mobilta, meriah ukurta nikapkenca. Banci ka nge enda alu media sosialta kita men-share kata Dibata. Alu media sosialta, kita saling mengingatken temanta sada sektor, temanta sada perpulungen. Gelah ula lupa ia pulung bas perpulungen jabu-jabu sewaktuna bas sektorta. Ngelakoken PA Moria Mamre Permata KKR. Ngapuli ras si debanna kerinana. Ertina, pasti lit si enggo ibereken Dibata bas geluhta, si banci sipakeken, sipergunaken. Tandana kerina kita erdahin guna Tuhan. Em si jadi perayakenta. Em si jadi tujun i bas tahun program 2022 si reh enda. Jemaat menjadi pelaku aktif pelayanan. Tentuna si perlu tetap siinget, bagi nina sada kuan-kuan, di mana ada kemauan, di situ ada jalan. Asal nggitlah kita, pasti lit si banci silakoken, si banci sibereken i bas pelayanan i tengah-tengah gereja Tuhan. Dibata masu-masu kita nehken sura-surana. Bujur, mejuah-juah man banta kerina.